ເຈົ້າ ສະບາຍດີ, ມື້ນີ້ຈະມາແນະນຳສະເໜີລົດເມປະຈຳທາງ ບໍລິການຈາກຕະຫຼາດເຊົ້າປາກເຊ ຫາດ່ານວັງເຕົ່າຊ່ອງເມັກ ຊາຍແດນລາວໄທ ຢູ່ທາງພາກໃຕ້ປະເທດລາວ ເມືອງໂພນທອງ ແຂວງຈຳປາສັກ. ທຸກໆເຊົ້າເວລາ 6 ໂມງເຄິ່ງ ທາງຂຶ້ນຂົວປາກເຊໂພນທອງ ຈະມີການໝູນວຽນກັນທຸກໆອາທິດເນາະ ສຳລັບລົດບໍ່ໂດຍສານເນາະ ລົດປະຈຳທາງ ລົດເມສີຂຽວຂອງເຮົານີ້. ລາຍລະອຽດຕິດຕໍ່ສອບຖາມຕາມເບີໂທລະສັບຢູ່ທີ່ໄດ້ໂພສໄວ້ໃນຄລິບວິດີໂອເນາະ ທາງຢູທູບຂອງເຮົາ. Hello, today I will suggest and advise about public bus or green buses have a service from Pakse Morning Market to Vang Tao Phon Thong checkpoint, Lao and Thailand border in the southern part of Lao PDR, Phon Thong District, Champasak Province. Every day, 6:30 AM in the morning, start from Pakse Phon Thong Bridge, and every week rotate service of the buses. For more information, contact cell phones of drivers in YouTube video. Thanks for watching. ເຈົ້າ ສະບາຍດີ, ມື້ນີ້ຈະມາແນະນຳສະເໜີລົດເມປະຈຳທາງ ບໍລິການຈາກຕະຫຼາດເຊົ້າປາກເຊ ຫາດ່ານວັງເຕົ່າຊ່ອງເມັກ ຊາຍແດນລາວໄທ ຢູ່ທາງພາກໃຕ້ປະເທດລາວ ເມືອງໂພນທອງ ແຂວງຈຳປາສັກ. ທຸກໆເຊົ້າເວລາ 6 ໂມງເຄິ່ງ ທາງຂຶ້ນຂົວປາກເຊໂພນທອງ ຈະມີການໝູນວຽນກັນທຸກໆອາທິດເນາະ ສຳລັບລົດບໍ່ໂດຍສານເນາະ ລົດປະຈຳທາງ ລົດເມສີຂຽວຂອງເຮົານີ້. ລາຍລະອຽດຕິດຕໍ່ສອບຖາມຕາມເບີໂທລະສັບຢູ່ທີ່ໄດ້ໂພສໄວ້ໃນຄລິບວິດີໂອເນາະ ທາງຢູທູບຂອງເຮົາ. Hello, today I will suggest and advise about public bus or green buses have a service from Pakse Morning Market to Vang Tao Phon Thong checkpoint, Lao and Thailand border in the southern part of Lao PDR, Phon Thong District, Champasak Province. Every day, 6:30 AM in the morning, start from Pakse Phon Thong Bridge, and every week rotate service of the buses. For more information, contact cell phones of drivers in YouTube video. Thanks for watching.